Уе зӕр хорз ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры нал ӕвӕрд хъӕууон рӕстӕг. Хуссар Ирыстон йӕ территоримӕ гӕсгӕ кӕд стыр нӕу, уӕддӕр не рдзон уавӕртӕ ӕмӕ климат фадат дӕттынц хъӕууон цӕрӕгӕн йӕ уды фӕндмӕ гӕсгӕ хӕдзарадон архайд равзарынӕн. Уыимӕ иумӕ ног дуг дӕр йемӕ хӕссы ног хӕдзарадон фадыджы куыстытӕ. Ацы алӕвӕрды радон хатт ӕвдыст цӕуы хъӕууон адӕмӕй дӕргъыкуыст чи кӕны, уыдон сӕ уалдзыгон куыстытӕгӕнгӕйӕ цы проблемӕтимӕ ӕмбӕлынц, цы сӕ тыхсын кӕны, цы сын у сӕйраг дыргъыкуыстгӕнӕг адӕмӕн, цӕмӕй раздӕрау нӕ Ирыстон рафидауа хъӕзныг рӕсугъд дыргъдӕттӕй. Табуафси, Владимир, зӕгъ-ма нын, ацы аз цӕмӕ у де нхъӕлмӕ каст, куыд хъӕууон цӕрӕг адӕм, куыд дыргъкусӕг лӕг? Ацы аз, 17 азы мӕнӕн дӕр мӕ куыстӕ фӕфылдӕр сты. Уӕддӕр хицауад дӕр уже байдта кусын алцӕуыл дӕр, алы хабӕрттыл дӕр. Мӕнӕн дӕр мӕ куыстӕ фӕфылдӕр сӕ кодтон, уымӕн ӕмӕ кӕд хицауад куса адӕмы хъӕуы хӕдзары тыххӕй, уӕд махӕн дӕр уже ӕнцондӕр уыдзӕнис. Естественно, конечно, мах цӕуылдӕрты фӕтыхсын байӕм, фӕлӕ уыдон сты гӕнӕн ис ма сӕ бараст кӕнуй. Ерын зӕгъдзыстӕм мӕнӕ фыццагӕдӕр техникӕ. Техникӕ вроде бы ис мӕнӕ дмейс дӕр ис техникӕ хонцӕй агросервис. Ӕмӕ нӕ фаг кӕны уыцы ерын уже хъуамӕ хуымтӕн уайкой хуымгонд, хъуамӕ нын мах пырхытӕ кӕнӕм, уыдӕттӕ уыцы техникӕ почти нӕй. Мӕнӕ частнитӕ бакодтой сӕхицӕн частнитӕ. Мӕ уыдон пырх кӕнынц цыдӕртӕ, фӕлӕ уыдонӕн уӕддӕр ӕрмӕстдӕр кӕнӕ бапырх кӕнӕм уыдон, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ бацыдтӕ, фӕдзырдтай техникӕмӕ, бахуым кӕнӕм, стӕй балыстӕг кӕнӕм, уыдӕттӕ тынг зын у. Ерынмӕ дӕр нын зайынц, даже ерынмӕ дӕр. Владимир, дӕуӕн дӕ фыццаг ныхас у афтӕ, цӕмӕйдӕриддӕр техникон ифтонгдзинадмӕ уӕлдай каст ӕрцӕуа ацы аз. Афтӕ нӕу? Афтӕ у, афтӕ у. Уый, уый куы куы фӕхуыздӕр кӕниккой, хатгай цыдзи саудон куы кусиккой, уӕд уӕддӕр хорз уаид, фӕлӕ дзы чи хӕлд у, кӕмӕн нӕ кусы гыццыл техникӕ радтой кӕмӕндӕрты. Гыццыл техникӕ, фӕлӕ ма дзы ис ахӕм мини-трактортӕ дӕр дзы ис. Ӕмӕ йын, конечно, уыдонӕй афтӕ куы раттиккой в рассрочку, уӕд уӕд ахӕм уый хицауадӕн дӕр пайда у, нӕхицӕй дӕр пайда уайд уый. Виппайдӕ уыдон не иу 500 исӕг къаддӕр не сты, даже фылдӕртӕ. Мӕ сӕм уӕддӕр сындӕггай фидиккам уыцы хабӕрттӕн тынг хорз уайтӕд. Владимирӕн йӕ катай у техникӕйы хъуагдзинад, кӕй ӕййафынц йӕ райгуырӕн комбӕсты, уымӕн ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон кондадон змӕлды сӕйраджыдӕр суанг дон рауадзынӕй быдирон куыстыты дыргъдӕттӕм базилыны тыллӕг бафснайы онг дӕр техникӕйыл баст у, ӕмӕ адӕймагмӕ ӕвзӕры ӕрмӕстдӕр иу хъуыды: куыд, цы хуызы сифтонг кӕнын нӕ хъӕуты техникӕ нырыккон дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ, Уый у стыр актуалон фарст, цӕмӕй нӕ хъӕуты уд бацӕуа ӕмӕ цадӕггай сӕндидзой. Ныр 20 азӕй фылдӕр нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕн сӕ 80% онг кӕнынц Ир-Агросервисы цыппар бригадӕйы, фӕлӕ ацы бригадӕты техникӕ нӕ фаг кӕны. Ацы комбӕсты цӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ рӕстӕгыл ацӕуой, уый тыххӕй Дменисы бригадӕ хъӕуы фӕхъомысджындӕр кӕнын, хуымгӕнӕн ӕмӕ дыргъдӕтты пырхгӕнӕн ног агрегаттӕй. Цы хуызы уыныс ды ӕмӕ Хельчойы, цӕмӕйдӕриддӕр йӕхи техникӕ уа? Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй хъӕуы ам саразын кондадон кооператив, цӕмӕйдӕриддӕр уа уыцы кооперативы техникӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр, алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уа йӕ рӕстӕгыл йӕ зӕххы фадыг бакусын. Махӕн мӕнӕ ан Дменисы дӕр уӕд, ан Фатихъары дӕр уӕд, ан Хелч, ацы ком, ацы, ацы хабӕрттӕ иу ран уӕддӕр хъуамӕ уой, мӕ уыдон афтӕ куы кусиккой зӕрдӕбынӕй, уыцы техникӕйы дӕр. Ерын агросервис, ӕви нӕу, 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 мӕм афтӕ кӕсы, мӕ раст. Раст куыст нӕу куыддӕр. Кӕнӕ та хицӕуттӕ хусу кӕнӕ та не мбарынц. Мӕ уыдӕттӕ ан садикъа рандыминис кӕффӕндӕр уӕд уыцы техникӕ фаг уаиккой махӕн нӕ комы. Ды зӕгъыс афтӕ, ӕмӕ хӕцы Дменисы агросервисы бригадӕ рӕстмӕ куы кусид, фаг техникӕ дзы куы уаид, уӕд уый ӕххӕссид ацы комбӕстыл. Ацы агросервис мӕнӕ уыцы техникӕимӕ куы кусиккой зӕрдӕбынӕй, уӕд уыдон фаг кӕниккой. Пырхгӕнӕн машинӕтӕ уыдон уыдонӕн нӕй вообще дӕр. Уыдон мӕнӕ вӕййынц частитӕн. Дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты рӕстӕгыл реализаци, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕхкусӕг лӕгӕн йӕ куысты ахадындзинад ӕвдисӕг у. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ фӕллойгӕнӕг адӕймаг цӕуыл фӕфыдӕбон кӕны, йе нхъӕлмӕкаст цы тыллӕгмӕ вӕййы, уымӕй ныфс февӕры йӕ бинонтӕн царды уавӕртӕ саразынмӕ. Мӕ фыдӕнхъӕл ма хъуамӕ фӕуа, науӕд йӕ ныфс сӕфгӕ кӕны, йе ркӕнгӕ продукцийӕ ӕмбӕлон ӕфтиаг куы нӕ райса, уӕд. Нӕ къаннӕг амалиуӕгады цы хъӕууон адӕм, фӕсивӕд змӕлынц дыргъ ӕмӕ халсӕртты куысты, уыдонӕн сӕ продукцийы реализацийы уавӕртӕ ноджыдӕр фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы паддзахадон ӕххуысдзинады фӕрцы. Стӕй уӕд зынгӕ хъуамӕ фенцондӕр уой адӕмӕн сӕ дыргътӕ паддзахадон арӕнты сӕрты ласыны уавӕртӕ. Владимир, Германы зӕгъ, цы дӕ тыхсын кӕнын байдайы дӕ реализацийы рӕстӕджы та? Реализацийы фарстатыл дӕр нын зӕгъ. Ӕмӕ цы хъуыды кӕныс, цы гӕнӕн ис хицауады рдыгӕй ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕна хъӕууон хӕдзарады адӕймагӕн йӕ куысты фадӕттӕ? Ерын ӕркӕнын байӕм мах дыргъ, дыргъ ӕркӕнын байӕм мӕ йӕ реализацийӕ ам нӕхимӕ фаг кӕнӕц тӕккӕ, фаг кӕны. В основном сӕ ауӕй кӕнын бодӕм ам ӕз мӕхуыдтӕг дӕн оптовик ӕз вообще нӕ уӕй кӕнын, фӕлӕ фӕлӕ нын вӕйын байдайы уыйас калын бодӕм, ер ӕз мӕхуыдтӕг акалдтон уӕддӕр немыцы иу иу дыууӕ тъуны фылдӕр. Значит, уым ис мӕнӕ бынидзӕгӕй дӕр дзы вӕйын байдайы, дыккаг сорт дӕр дзы вӕйын байдайы. Мӕ уыдон исты, уыдон хъуамӕ акалай. Мӕ уыдон тыххӕй уже куы саразиккой, уӕддӕр алхатт дӕр дзурӕм. Фӕлӕ хӕри хотя бы куы саразиккой, минитӕ дӕр вӕйын байдайы дзӕбӕх технологияимӕ. Уӕд дзы соковый завод, мини-соковый завод хотя бы куы саразиккой, уый дӕр уже фаг кӕнид. Именно мӕнӕ нӕ комбӕсты, нӕ нӕ Ирыстоны таможнӕйы хабӕрттӕн ӕз нӕ зонын. Почти ам ауӕй кодтой адӕм сӕ дыргъ, фӕлӕ махӕн куыд абысад кодтой мӕ куыд дзырдтой, уыцы хабӕрттӕй дзы ницы нӕй. Махӕн афтӕ куыд нӕ уа, мӕнӕ бацыдтӕ документ райстай, сывӕрдтай йӕ фӕнды газелыл, фӕнды гыцъыл машинӕйыл ме аластай, уӕд уый хуыздӕр уаид. Нежели мӕнӕ иу машинӕ ссарӕм кӕмдӕр, уым ӕй байдзаг сӕ кӕнӕм, стӕй уый дӕр уже уымӕн просто кӕсы. Уыдон сты зын хъуыддӕгтӕ. Уымӕй дарддӕр хъӕуы ногӕй сӕндидзын кӕнын нӕуӕдзӕм азты райдайӕнмӕ цы иумиаг паддзахадон ифтонгдзинады куыст цыд техникӕйӕ, хъацӕнтӕй, дыргътӕ пырхгӕнӕн хостӕй ӕмӕ сын саразын хъӕуы нӕ республикӕйы ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй зӕхкусӕг лӕгӕн катайаг мауал уа ӕрвылаз дардӕй хъацӕнтӕ ӕмӕ хостӕ ӕрласыны хъуыддаг иуӕй рӕстӕг фесафынц, иннӕмӕй та сын уыцы хъацӕнтӕ мӕ пырхгӕнӕн хостӕ слӕууынц тынг зынаргъ. Владимир, нӕ куыдӕй зонын, афтӕмӕй дыргъы куыстгӕнӕг адӕм тыхсын байдайынц сӕ хосты тыххӕй, пырхгӕнӕн хосты тыххӕй ӕмӕ пырхгӕнӕн техникӕйы тыххӕй уӕлдай. Ӕмӕ ма уый тыххӕй дӕр зӕгъ, цы у дӕ цӕстӕнгас куыд у, цы гӕнӕн ис аразын, цӕмӕй адӕм ма тыхсой хостӕ ласыны тыххӕй мӕ куыд хуыздӕр уаид? Уый тыххӕй хъӕуы зӕгъын уый, ерын цӕмӕй мах нӕ дыргътӕм базилӕм, цӕмӕй сӕм мӕнӕ абон арвыстам, мах машинӕ ацыдис Дзӕуджыхъӕумӕ. Дзӕуджыхъӕу дӕр алхатт нӕ вӕййын байдайынмӕ, ацӕуынц далӕ Нарткъаламӕ, Къабардина, Балкъаримӕ. Мӕ уырдыгӕй мӕнӕ мӕм ендӕр арвыстон, мӕ уырдыгӕй уже мӕм радзырдтой, хауидзӕнӕй, хауидзӕнӕй, уым дӕр фӕлӕ ахӕм ахӕм рахӕсс. Мӕ сӕм уже адзырдтон, мӕ уый уже долӕ кӕуылты не меньше 300-400 километр цӕуыс. Ардыгӕй Нарткъаламӕ уӕддӕр у 300 километры. Афтӕ фӕстӕмӕ дӕр 600 километры. Мӕ хауи тыххӕй мӕнӕ афтӕ нӕхи мӕ куы уаид, уыдон дӕр аразынц договортӕ. Договортӕ скӕнын баэтмӕ сын сарӕзтой сӕхицӕн уым стыр яд склад, склад. Мӕ уырдӕм уже поступал кӕнынц заграницӕйы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Уырысӕй дӕр. Махӕн хабӕрттӕ мӕнӕ Ирыстоны куы уаид нӕхимӕ, уӕддӕр уже хур уаид. Ахӕм централизованный куы уаид цыдӕр складгонд, уӕд уӕд уже махӕн дӕр уаид бирӕ ӕнцондӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты куысты мелиорацийы службӕйӕн донхӕрӕн фадӕттӕ саразыны хъуыддаджы ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ ацы уалдзӕг Сацхинеты архы доны къанал ссыгъдӕг кӕныны хъуыддаджы цы бантыст саразын, уый та ӕвдыст цӕудзӕн сӕрмагондӕй нӕ радон алӕвӕрды. Владимир, дыргъы куыст ӕмӕ халсӕртты куыст у тынг ӕнгом баст мелиорацийы фарстаимӕ. Ӕмӕ цы ызмӕлд ӕрцыдис, цы куыст ӕрцыди, мӕнӕ хӕцы уалдзӕджы онг уӕ мелиорацийы архы рдыгӕй? Во-первых, мелиорация, начальник мелиорации начальник управления мелиорацийӕн спасибо ӕххуыс нын кодта вип-пайдайы бассистемӕ сарӕзта. Мӕн ам нӕм схизӕн уыдис ӕвзӕр схизӕн, кӕцытӕ нын дал раджы сын кодтой гуырдзиӕгтӕ. Мӕн радта труба не аразӕм ерын. Фӕлӕ ма ноджы ахӕм хабар ис. Раздӕр, в советское время, махӕн уыдис штат уыдис, кӕцы касти архмӕ. Мӕ ерын адӕм дӕр иу лед не сты. Бирӕ ауадздзӕнис. Значит, дон ауагъта мӕ фӕцис, йӕ хуым дохрайы фӕлӕ та дарддӕр цӕуы. Мӕ уыдӕттыл мах куыст ныууадзын байдӕм мӕ дыууӕрдӕм кӕнын байдӕм уартӕ суанг. Мӕ уый тыххӕй уыдис штат специально. Мӕ ерын уыцы штат нал ис. Ерын уый хӕридӕр ма куы бакӕниккой уыцы штат. Уӕд мӕнӕ кӕройнаг хъӕу Вайнбойдов раздӕр уыдис дисеуаг, мӕ дисеуӕй рацыдис, рацыдис мӕ та сарӕзтон хабӕрттӕ. Ерын уыцы мелиорацийӕн иу штат куы раттиккой, мӕнӕ именно кӕройнаг хъӕуӕн, уӕд уай тынг хорз. Нӕуи уӕ аргъ сыгъдӕггонд ӕрцыд ацал цалдӕр ма зӕгъ, мӕ ныртӕккӕ цӕттӕ у уалдзӕгмӕ. Архӕн раздӕр рацыдысты далӕ раджы суанг Дменисӕй суанг Дисемӕ сыгъдӕг кодтой кӕрӕй-кӕронмӕ. Уым-иу уыдис къухӕй куыст дӕр, уым-иу уыдис техникӕ. Ерын уым къухӕй къухӕй техникӕйӕ бакуыстой, мӕн ам дзӕбӕх сыгъдӕг кодтой, фӕлӕ дзы къухӕй куыст уӕддӕр хъӕуы. Ерын механизацийӕ цы мбӕлы, уый арӕзт ӕрцыдис механизацийӕ сыгъдӕг? Механизацийӕ, ну, техникӕйӕ дӕр дзы нымӕ хъӕуы, нырма дӕр дзы хъӕуы. Хсӕдинаг у хасарх. Ндӕр асарх ӕхсӕст куы уаид, уӕд нӕм уанатӕй сӕуы, дон мӕ сӕуы нӕ хъӕнхъӕуыл фалӕмӕ, фӕлӕ хсӕдинаг сты нӕ архытӕ. Мӕнӕн не расйаз кӕд сыхсӕды, уӕд нӕм сӕвджини. Ис алыгъуызон паддзахадон фадӕттӕ, цӕмӕй хъӕууон адӕмӕн сӕхи бон дӕр уа льготон кредитты, лизингон системӕйы фӕрцы сӕрмагонд мини-техникӕ, мини-трактортӕ балхӕнын. Иунӕджытӕй зӕххы куыст зын у, уый ӕгӕрыстӕмӕй нӕ фыдӕлтӕ дӕр хорз ӕмбӕрстой ӕмӕ-иу алы хъуыддаджы дӕр хуым кӕныны, хосгӕрдӕны, хӕдзар аразыны рӕстӕджы зиу уый тыххӕй расидтысты хъӕуӕй-хъӕумӕ дӕр. Ӕхсӕнадон хӕдзарадтӕ рагӕй нал ис нӕ хъӕуты, фӕлӕ сӕ бынатмӕ ногӕй, хуыздӕрӕй ницы ӕрцыд арӕзт ныры онг дӕр. Ирон адӕм хъаруджын иумиаг тыхӕй уыдысты, кӕрӕдзи ныфсӕй цардысты ӕнгом бинонтау. Хъӕуты ныридӕгӕн аразын хъӕуы кондадон, хъӕууонхӕдзарадон кооперативтӕ, адӕм хъуамӕ ӕмбарой, ахӕм кооперативты фӕрцы кӕй у ӕнцондӕр хицӕн хъӕубӕстӕн иумиаг хуымгӕнӕн, дыргъдӕттӕм зилӕн техникӕ самал кӕнын паддзахадон ӕххуысы фӕрцы. Уый адӕмӕн ратдзӕн иудзинад, ныфс, сӕ райгуырӕн хъӕу ног дуджы фӕндагыл слӕууын кӕнынӕн. Ерын махӕн ахӕм ис, раздӕр куыд куыстой, афтӕ нал кусынц. Уымӕн ӕмӕ нын тынг уӕззау хабӕрттӕ уыдис. Ерын та вроде бы рацыдыстӕм размӕ, ӕмӕ ацы хабӕрттӕ нын куы ӕххуыс кӕниккой, ацы мӕнӕ техникӕ хабӕрттӕй, уӕд уже ревнӕлдтой адӕм та сӕ дыргъдӕттӕм, сӕ халсӕрттӕм. Мӕнӕн уӕд уаид уже бирӕ хуыздӕр. Размӕ та рацӕуид Ирыстонмӕ, нӕ комбӕстӕ, нӕ Ирыстон. Ирыстоны адӕм бирӕ фыддзинӕдтӕ бавзӕрстой ацӕугӕ азты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ хъару, се уӕнгты тых нӕ байсыст. Фӕнды сӕ кусын, фӕллой кӕнын, пайда хӕссын бинонтӕн ӕмӕ паддзахадӕн дӕр. Хауыл уал хӕрзизӕртӕ раут, радон фембӕлдмӕ эфиры.